Hello friends, welcome back to the channel. To aji aina ase Auto Trust. Gari la stock to bishi aina ase. To ekta ekta kurina apni khan ke sob dekhai dibo. Description te apni khan address to pai jabo. Apni khan gari kinibole interested ase koile to showroom te apni khan visit kuribo lagibo. Gari la price khan sob negotiable ase. Paper works bi apni khan sob complete pai jabo. Etia moi apni khan ke ekta ekta kurina sob gari la details aro price to koi dibo. To etu ase Alto LXI 800, 2012 model ase. To Nagaland number te ase. Etu ase gari la front look. Upar side te bi apni khan sai lobi. Ekbar apni khan ke interior dekhai dibo. To bhitor te to ena thakibo gari to. Etia bi condition to bishi bhal dikhi ase. Apni khan khushi paise koile to showroom te visit kuribi. Etu ase gari la rear look. Alto 800 LXI variant, 2012 model. Gari la asking price 2,55,000, negotiable hobo. Aru etu ase Alto 800 LXI variant, Assam number te ase, 2013 model. To gari la front look to ena thakibo. To gari khan to olop letra hoina ase, hoile bi apni khan kinibole aha time te to sob neat and clean, sapha kurina apni khan ke deliver kuri dibo. Ekbar bhitor te bi sai lobi apni khan. To bhitor te gari la condition to bishi bhal dikhi ase, apni khan sabo pare. Etu ase gari la rear look. Aru gari la asking price 2,70,000. Etu ase Bolero SLX 2013 model, Nagaland number te. Etu ase gari la front look. Side pa bi ekbar apni khan sai lobi. To gari la interior to eneka thakibo. Etu ase gari la rear look. Aru gari la asking price 4,40,000. To gari la stock to bishi ase, apni khan sabo pare. Apni khan ke ekta ekta kurina sob dekhai dibo. Apni khan interested ase koile to showroom te visit kuribi aru gari to ekbar sai lobi. Aru etu ase Alto 800 LXI variant, 2016 model. Etu ase gari la side look, ekbar front te bi sai lobi. Assam number te ase. Gari la paper works apni khan sob complete pai jabo. To bhitor te to gari la condition to eneka ase. Etia bi neat and clean ase. Apni khan interested ase koile to showroom te visit kuribi. Aru gari la asking price 2,85,000. Etu ase A Star ZXI variant, West Bengal number te. Etu ase gari la side look. Ekbar front te bi sai lobi. Gari la NOC khan sob online pai jabo. Ekbar bhitor te bi apni khan sai lobi. four power window pai jabo. Apni khan interior sai lobi. Aro gari la asking price 2,60,000. Aro etu ase Swift Dzire, 2015 model, Meghalaya number te ase. Etu ase gari la front look. Ekbar side te bi apni khan sai lobi. Four power window pai jabo. Interior bi bishi fresh ase. Apni khan sabo pare. Apni khan gari lobole interested ase koile showroom te visit kuribi, address to description te pai jabo. Gari la asking price 4,80,000. Aro etu ase Alto 800 LXI variant, red color te. Etu Assam number te ase. Gari la front look. Gari la condition toh bishi bhal dikhi ase. Apni khan interested ase koile toh showroom te visit kuribi. Ekbar bitor te bi sai lobi apni khan. Toh eneka thakibo interior. Rear te bi apni khan ke dikhai dibo. Alto 800 LXI variant. Aro gari la asking price 2,70,000. Aro green color te Bolero SLX 2013 model. To gari la front look sai lobi. Tyre bi notun dhali na ase. To gari khan toh olop letera ase, apni khan sabo pare stock te rakha karne. To apni khan kina time te toh sob sapha kuri na apni khan ke deliver kuri dibo. Etu ase gari la interior. Rear seat. Gari la rear look. Etu gari la asking price 4,30,000. Etu ase A Star VXI variant, Nagaland number te, 2011 model. Aru gari la asking price 2,50,000. Blue color te WagonR LXI variant, 2005 model ase. Gari la asking price 1,50,000. Etu Assam number te ase. Aru etu ase Bolero SLX variant, 2011 model, Nagaland number te ase 02. Etu ase gari la side look. Gari la asking price 4 lakhs. Aru ekta ase Bolero SLX variant, 2011 model. Etu gari la bi asking price 4 lakhs. To apni khan interested ase koile to visit kuribi. Etu ase Eeco white color te, 2010 model. Etu ase gari la side look. Etia ekbar interior sai lobi. Gari la interior to eneka ase. Piche te bi apni khan sai lobi. Nagaland number te ase. Aru gari la asking price 1,85,000. Aru ekta ase Eeco red color te. Apni khan sabo pare. Etu West Bengal number te ase. Etu bi 2010 model ase. To apni khan paper work sob complete pai jabo. Etu ase gari la side look. Ekbar bhitor te bi sai lobi apni khan. Dual tone te ase seat cover khan toh. Rear te eneka thakibo seat. To apni khan interested ase koile toh visit kuribi showroom te. Address toh apni khan description te pai jabo. Aru etu gari la bi asking price 1,85,000. Aru etu ase Bolero SLX 2010 model, white color te. Etu bi Nagaland number te ase. Aru gari la asking price 3,90,000. Black color te aru ekta Bolero ase. Bolero SLE 2013 model. So, Assam number te ase, black color te. Etu ase gari la front look. Gari la asking price 4,40,000. Aru etu ase i20 Magna variant 2015 model, Assam number te. To paper works apni khan sob complete pai jabo. Ekbar side look sai lobi. Apni khan ke rear te bi dikhai dibo. Gari la asking price 4,50,000. Aru etu ase Alto 800 LXI variant, Assam number te. Etu ase gari la front look. Side te bi ekbar apni khan sai lobi. Gari la condition toh bishi fresh ase. Olop bahar para letera hua karne ase. Sapha kurile first hand nisna hoi jabo. Etu ase gari la interior. Rear te bi ekbar sai lobi. Aru gari la asking price 3,20,000. Etu ase Alto LXI 2009 model. Gari la rear look. Etu bi Assam number te ase. Paper works apni khan sob complete pai jabo. Aru gari la side look sai lobi. Interior te eneka thakibo gari toh. Gari la rear seat. Etu ase gari la front look. Aru gari la asking price 1,85,000. Etu ase Gypsy white color te, etu auction la ase. Aru gari la asking price 3,80,000. Etu ase West Bengal number te Alto K10 2013 model. Etu gari la asking price 2,80,000. Aru etu ase Alto 800 LXI blue color te. Aru yate bi grey color te bi same model ase. Etu ase West Bengal number te. Etu ase Assam la number te. To gari la asking price 2,70,000. To duita la price bi same ase, negotiable. Etu ase Mahindra Xylo. Etu ase gari la side look. 2015 model ase. Xylo H8 white color te. Aru gari la asking price 4,50,000. Etu ase Alto K10 2010 model. To gari la condition apni khan sai lobi. Bishi bhal ase. Interior te bi ekbar sai lobi. Aro gari la asking price 2,50,000. Aro piche la bi price tu same thakibo. Aro yate ase Alto 800 LXI variant, 2013 model ase. Aro gari la asking price 2,70,000. Aro corner te ekta ase WagonR VXI variant, 2011 model. Gari la asking price 2,70,000. Aro yate ekta ase white color te Gypsy. Etu la price ase 3,50,000. Aro etu ase Scorpio SLX 2007 model. Gari la asking price 3,70,000. Nagaland number te ase. To friends, etu thakise gari la details aro price. Apni khan video bhal lagise koile to like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi, notification bell bi on kuri dibi. Enekai gari khan la aro bike la next video te log kuribo. Thank you for watching my video. Take care. Bye bye.